Республикӑри пур районпа хулара та апат-ҫимӗҫ лавккисем пур. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пурнӑҫра куллен усӑ курмалли таварсемсӗр никам та юлмӗ терӗ. Чарусемпе ҫирӗп йӗркене чылайӑшӗ пӑхӑнасшӑн мар. Ҫавна май канмалли кунсенче аптекӑсемпе апат-ҫимӗҫ лавккисем ҫеҫ уҫӑ пулӗҫ. Ковид-фри йӗркипе ӗҫлекен, апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерекен организацисем ӗҫлӗҫ, анчах та пурте мар. Вӗсен лаптӑкӗ 150 тӑваткал метртан кая пулмалла мар. Чӳк уйӑхӗн саккӑрмӗшӗччен апат-ҫимӗҫ предприятийӗсенче вӑй хуракансен пурин те прививка пулмалла. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Надежда Луговская кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра Улатӑр хули, Вӑрнарпа Елчӗк районӗсенче 42 предприяти ӗҫ-хӗлне тӗрӗсленине каларӗ. Чылай организаци пурнӑҫра куллен усӑ курмалли таварсем сутакан пек ӗҫлет. Анчах та сутлӑхра ҫак тавар калӑпӑшӗ 3% чухлӗ те ҫук. Канмалли кунсенче ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗсем рейда тухӗҫ. Вӗсем транспорт, лавкка тата ытти халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑна тӗрӗслеҫҫӗ. Йӗркене пӑсакансене тупса палӑртсан саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттарӗҫ. Чӳк уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнчен лару-тӑру лайӑхланмасан чару йӗркисем тата та ҫирӗпрех пулӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Ольга Алексеева, Павел Иритков.